Ado, okhuo a si ọmwa o, Ado. Okhuo a si ọmwa o. Ado. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo a si ọmwa. Okhuo a si ọmwa o. A gha rrie okhuo. Okhuo a si ọmwa o. Agbọ yu. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo ne ọ gha gbe ọmwa. Okhuo a si ọmwa o. A ma lele o. Okhuo a si ọmwa o. Irẹn ọbiọbiọ ye owa. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo a si ọmwa o. Agbọ yu. Okhuo a si ọmwa o. Ena gha vbe ro. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo ma sẹ owa o. Okhuo a si ọmwa o. A bọrriọ o. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo a si ọmwa. Okhuo a si ọmwa o. Ekẹn ma mu mwẹ gie uwu. Okhuo a si ọmwa o. Egbe ikhuo ma ghi rrie na o. Okhuo a si ọmwa o. Okpia ne ọ gu okhuo giẹ. Okhuo a si ọmwa o. Arinmwian ọ gu giẹ o. Okhuo a si ọmwa o. Wa ya gha mwẹ ẹmwẹ. Okhuo a si ọmwa o. Egbe ikhuo rre o. Okhuo a si ọmwa o. Ẹvbo mwẹ. Okhuo a si ọmwa o. Ẹvbo mwẹ. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo a si ọmwa o. Okhuo ghi a si ọmwa gelegele. Ẹmwata nọ, okhuo gele ọ si ọmwa o. Uwa ghe vbe okhuo vbe ọmwa re o, ọ ye vbene ofẹn ru ọmwa re. A gha lele ofẹn ru ọmwa re, ughan mwa sa ya vbe ofẹn. Wa ya ghi gha mwẹ ẹmwẹ o, vbe egbe ikhuo rre. Vbe okpia ọkpa, ọ ke do gha mwẹ okhuo eva. Ọ na biẹ viọ mwẹ o, ọ na ke biẹ viọ mwẹ. Oh. Mommy, oh, ẹse. Why you dey happy? What's on? I khian sẹtin dey happy now. What's on? Ẹmwẹ ọdafẹn mwẹ ya mwẹ rre. Ọ ma, dia yọ nu wọn. Ẹwinna yọ mẹ yi na. Ẹwinna yọ zẹdẹ mu mẹ na ka, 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 ka. Emwi ne ọ wa mu mẹ na. Ọ na mu mẹ na wẹ, wọn yẹn sọkẹ. Ọmọ tọ. Gu mwẹ guan. Ọdafẹn mwẹ nọ. I ma understand ẹre, as in, I ma vbene ọ ya ru ẹe. Ah, ọdafẹn mwẹ a wa ke iwinna rre. Ukpọn ne ọ ya ke iwinna rre. Eke ne ọ viọ ẹkue, ọ wẹ ne I ya viọ rhunmwuda I khian ọguọmwa dia ghẹ nẹ vbe owa. A vbe gu ẹre uhunmwu, a vbe wẹ emwi kherhe kherhe ne ọ rre owa na. Ẹ ru, ọ wa sẹ, ọ wa sẹ ẹmwẹ. Ẹmwata. Hey! Ọna na emwi ne I gha tama wẹ. U ta vbe ẹdẹrriọ ni wẹ, e ji wẹ, e ji wẹ khin. U bẹghe, ẹmwẹ blabọe. Osanobua, Osanobua rẹn wu mwẹ. Ẹhẹn. So, rhunmwuda wẹ vbene ọ gha ye vbe ẹghẹ ni. I wẹ vbene ọ gha ye. Mẹ i miẹn ọmwa ne ọ i mu mwẹ ye owa, so, anyone ne ọ rre, ẹ i gbe uhunmwu yi na na. Ẹ i ye na nia. Wa ni vbe ore na, a gha gu uwa guan, wa rrie. Ẹmwẹ na zọ sẹ vbe ẹghẹ ne I na tama wẹ, I na wẹ, ọmọ na, ẹ lead uwa ghi ẹmwẹ rhọkpa rhọkpa, si a he. Wa rẹn o, bẹghe vbene imẹ ye na na, e blabọe, eke ne ọ na tie blabọe, a i tie mwẹ. U ma understand? So, ẹmwẹ ebo, wa gha talk about ebo. Si a he ne u lele ebo. Egbe wa wọ mwẹ. Mẹ ne egbe okpia, egbe okpia vbe na, ne I ke khian, egbe okpia vbe na, I ma miẹn ẹdẹ. Ọ wẹ miẹn, eka ne ọ họn ọdẹ. Ọ wẹ miẹn, ọ wẹ da suẹn. Osanobua, mẹ wa na hin na. Ọ wẹ da suẹn, my dear. Ọmwa egbe mwẹ ma o, ọmwa ẹrriọ mwẹ ma o, ẹvbo mwẹ. Ọmwa egbe mwẹ ma o. Egbe mwẹ ma o, ọmwa ẹrriọ mwẹ ma o, ẹvbo mwẹ. Ọmwa egbe mwẹ ma o, ọmwa ẹrriọ mwẹ ma o, ọmwa egbe mwẹ ma o. Ikhuo rre, ọmwa ẹrriọ mwẹ ma o. Wa la o, ọmwa egbe mwẹ ma o. Wa gia dọla gu, ọmwa ẹrriọ mwẹ ma o. Ẹvbo mwa dọlọ o, ọmwa egbe mwẹ ma o. Wa ya gha mwẹ ẹmwẹ, ọmwa ẹrriọ mwẹ ma o. Ẹvbo mwẹ. Ọmwa egbe mwẹ ma o. Gbe ovbi mwẹ mẹ, ọmwa ẹrriọ mwẹ ma o. Okpunu ọyo, ọmwa egbe mwẹ ma o. Wẹ ro wẹ, ọmwa ẹrriọ mwẹ ma o. Hello? Hello, baby. Mẹ nọ na na, Ade, ne ọ ya tinẹ rrie ovan. Ẹhẹn, I ma wu nuẹn degbe tie mwẹ vbe asọn na. Ẹn? Vbọ khin? Ẹn? Iya, iyo ni ma vbe wẹ werriegbe come back na, ẹmwẹ wẹ wa da mwẹ. Wẹ ne ima dẹgbe come back. Wẹ ne mu yin mẹ na. Eh? Iya. Ọ ma dọghe igho ne ọ rrọọ nọ, I gha rhie nuẹn. Ẹ worry. Trust me. Ọ ma problem rrọọ, mẹ to mẹ vbe mu wẹ kakabọ nian. Mẹ vbe mu wẹ sa yọ. Wẹ worry. Okay, ọ ma wẹ ne ọ sunu na, wẹ ne ọ sunu na, eh? A worry, ya ti wẹ vba khuọnmwi, ya ti wẹ vba khuọnmwi. Ma miẹn egbe wọn. Ma wa ẹko wọn. I love you. Ọ ma, mẹ vbe wẹ mwẹ wẹ. Bye bye o. Ọ ma. Ọmwa gbe mwẹ ọmọ o, ọmwa rhie mwẹ ọmọ o, ọmwa gbe mwẹ ọmọ o. Ani hin na ya call wẹ vbe asọn na? Ọse mwẹ ọkpa nọ, ọse mwẹ ọkpa nọ. Ọse wẹ. Ọse mwẹ ọkpa nọ. Vbe asọn na, ọ ma ye gogo. Wẹ worry, ẹdẹmwẹ akhuẹ a ta wọn. Ẹdẹmwẹ. Ẹdẹmwẹ akhuẹ a ta wọn. Wẹ ti gu mwẹ guan. Awa akhuẹ a ta wọn. Ọ sunu na. Problem rọ wọn. De ya ma. Wẹ ya re ne ya wa ma. Wẹ worry, akhuẹ a ta wọn. Ya viẹ wọn. Ọsinmwi ọdọ do sinmwi ọdọ, enọ rẹ ke na na sinmwi ẹse. Ọsinmwi ọdọ do sinmwi ọdọ, enọ rẹ ke na na sinmwi ẹse. Ọsinmwi ọdọ do sinmwi ọdọ, enọ rẹ ke na na sinmwi ẹse. Ọsinmwi ọdọ do sinmwi ọdọ, enọ rẹ ke na na sinmwi ẹse. Baba odẹ ne u gie ọdọ bẹghe mwẹ o, baba odẹ gha mwẹ ebe ọdọ nọ. Baba odẹ ne u gie ọdọ bẹghe mwẹ, baba odẹ gha mwẹ ebe ọdọ nọ o. Baba odẹ ne u gie ọdọ bẹghe mwẹ o, baba odẹ gha mwẹ ebe ọdọ nọ. Baba odẹ ne u gie ọdọ bẹghe mwẹ o, baba odẹ gha mwẹ ebe ọdọ nọ. Baba odẹ ne u gie ọdọ bẹghe mwẹ o, baba odẹ. Enọ, Otas. Oh, okay now. Okay, okay, okay. Ado, okhuo asiọmọ, Ado. Okhuo asiọmọ. Ado. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ. A gha rrie okhuo. Okhuo asiọmọ. Agbọyu. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ. Okhuo ne ọ gha gbọmwa. Okhuo asiọmọ. Ọ ma lele o. Okhuo asiọmọ. Yo biọ biọ yo wa. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ. Agbọyu. Okhuo asiọmọ. Dena gha vbe ro. Ah, so cute. Wa enjoy. Wa mose. Wala wa, wa tuta. It's okay. Wa enjoy. Enjoy. Hey. Uwẹ ikpolo wẹ. Wa je na. Ọdafẹn ni wa ru ẹse. Ọdafẹn ni wa ru ẹse. Oh, Anthony, that's how we do. A miẹn vbe egbe ruẹ na, ọ wa show vbe egbe ruẹ na. It's obvious. Ah. Wa ni wa mose fua na, wa vbe ma vbene uwa ya wẹ. You know what I mean? Wa vbe de vbene uwẹ mose. Asọn na. Asọn. Ọ gba je. Ọ mẹ kene gie a. Ee, ọ ni ọkpa vbọ. Ẹ mẹ kene gie wa ghi mu ẹ, ah, wẹ nọ je. At least na, u vbe muẹn na, u vbe look attractive. Attractive to? To your husband, of course. No, so don't hear. Hey, ọna ibuẹ vbe bu. Na wow. I, rhunmwuda vbe uwa biẹ ọkpa. U ma ghi wẹ na i vbe ya maintain egbe, u vbe winna ẹtin, u vbe settle wẹ a re, so that ọdafẹn wẹ a vbe miẹn owẹ, owẹ, ah, okhuo ni rrie owa na. Mudia o. Te ima wia. E wia. Oh, no. Ẹ ti ta, mẹ ma ta wẹ wia nian. Ọ wa je nian, ọ wa je. Ọmwa ne ọ rre owa, ọ zẹ kan yan o. Lao. De tu a tie ẹbọ mẹ rere tama mwẹ. Ẹ te a tie ẹbọ nọ, lao, ọse mwẹ, ẹ ma ta tama wẹ. Mu ẹre uyunmwu rre ne u dọlegbe wẹ. Lao, wa ye, mẹ kene rhie. Ẹ o, ẹ worry, ya mu emazin ba ẹre, u rre owa. U ma miẹn okhuo ne ọ rre owa ne ọ mwẹ ọdọ, de vbene ọ ya mu egbe ọdafẹn ẹre, okhuo vbe ẹvbo ẹre. Erriọ nọ. Wa ẹvbo ọdafẹn uwa, ikhuo vbe irẹn ya rre ẹvbo ẹre. And wa ọmwa ne ọ si ẹre. Okay, rhunmwuda ne uwa na rre a? Ẹ, I ma rre, ẹ o, unu ẹre ghi gbe mwẹ, la wọ ọse mwẹ. Ọmwa mwẹ gbe uwẹ. Ija, ọmwa mwẹ gbe mwẹ, la wa le. Wẹ la kono vbe lele ẹre ne ọmwa na. Wa worry. Ah. Ghẹ a rhie emwi ghẹ. Ẹghẹ rrọọ, I de o. Alare, alare rhie vbe ẹre. Kọ. Ya yele na. Ija. Ọ ma, ugbẹn mu wẹ I ghi kpọlọ. Ẹ na wẹ ne a diet kherhe kherhe na. Ọse mwẹ, ọ ma rẹn emwi ne ọ ye ẹko ya rhiẹnrhiẹn mwẹ na. Wẹ vbe khin na. Ukpudọ rre wa rre uwu ẹko mwẹ, wa ru vbe oghọghọ nọkhua mẹ je na. Wa jere boyfriend mwẹ ne ọ sẹ mwẹ ugbe a ne ọ gberra, Osan. Ẹ na. Ọ wa wẹ rhe egbe come back nẹ. Samantha, wọ́n yà wẹ̀ na. Ovbi je wẹ na wẹ na. I wa tie na hama ẹre wa gbẹn. I no ti stay without wẹ. A wẹ mu ọgọ gbẹn na gha yọn. Ẹna di igho gualọ, wẹ igho wẹ ni igho sẹ ni ọkpa. Ẹna di igho gualọ ya mu nẹ. Yeah, they trust wẹ. You can say that again. But ọkpa nọ sẹ mwẹ, ojere wẹ, odẹ rẹ ọmwa mu na, ọna a tie husband snatcher. Tama ẹn o. But Osan, ọghe mwẹ gha nọ nian. Mudia o, ẹgui o, ya nọ ọtakpa. Mẹ ọ sẹ vberriọ wẹ ne wẹ yẹn vbe okhuo, ọ gba stay ye owa. Ọse mwẹ Isọkẹn, wẹ ọ ghi rẹn ọnii o, mẹ ma rẹn ọnii, emwi ne imẹ Osan, ex-boyfriend mwẹ gha nọ, ma vbe ọre werriegbe come back nẹ. Mẹ vbe rẹn ọsẹ wẹ rriọ wẹ yẹn vbe okhuo ni, ọdọ vba mwẹ, ẹyan ghi khin na. Ọ ma, wẹ sẹ, so far, I rhie mwẹ werriegbe nẹ. Because mẹ rẹn dẹ ta ye mwẹ na kakaka. Odẹ rẹ, ọ je ohan mu na, odẹ rẹ a rẹn. Ọ ma o. Wa ta uwa vbe evba ni. Mẹ rhie ọghe mẹ nẹ, mẹ rhie ọghe boyfriend mwẹ rhie la owa nẹ. Ọ wa ma vberriọ, n na ya rrie na. Ọghe mẹ ne wa gu imẹ rre owa. Ọ ma rẹn ya kha. Ọlobua, very lazy. Ẹ gua gbọn guẹ emwi rre na ye. I? Hẹn. Ẹ o, Larry Sọkẹn. Okpia ni, I ma miẹn igbe vbe agbọn dẹ. Wẹ ma ghẹ, ẹdọfọn mwẹ ni, ẹgọ, wẹ ma ghẹ Ọlobua, ẹmi orhiọn ya wẹ ke ya de wẹ. Wẹ mwẹ nọ ẹ, wẹ ma ghẹ Ọlobua, but wẹ wọn ẹn nẹ, wẹ ne u vbe rọnmwẹ ọnrẹn na. Erriọ ne ọ rre uwu ọdọ, a biẹ erriọ, marriage is for better for worse. U vbe biẹ erriọ ne ọ rre uwu ẹre. Wa eva gha rre emwa na, e te uwa ma rrọọ na. Wẹ emwi ne ọ dọ lọghọ mwẹ. Ọ sẹ na de fiọ. I ma mwẹ choice. Ma rẹn, wẹ wẹ ghi de fi uwẹ nẹ na. But eya ne ọ ghi rre uwẹ ni, wẹ wa biẹ ọre, because ọdọ, ọ ma ghi zẹ na miẹn vbe ẹmwẹ na. Like ọ si ma kpa nian. I ma sunu yọ ta. Odẹ rẹ, evba ta ẹsẹ. Ẹ o, wa la rre o. De emwi wa ne uwa ta? U kere ude ni na mu ẹmwẹ boyfriend mwẹ, na mu iyẹn egbe mwẹ, a die ma na do a gu uwa na. Ẹ, uwa na miẹn uwa ya kpa mi sika ya mwẹ. La wo wo mẹ sẹrriọ. Ẹ na blame uwa, ẹ mu uwa. Nonsense. La rre u ya rrie na. Ma do rrie vbe fo. I, a ti Kevbe a miẹn. I ni ke te ne egbe yan. Ọ ma wẹ ma tata mi. Ko guan. Ọhọn nọ, ọhọn, maybe you 3 years. Ẹyan ke, ẹyan ya sẹ egbe a. Ọ rhe gbe ya tie werriegbe. Ọ gha yẹn, yẹn gha kue yọ a. Ọ na ekhue ẹvbo na ta ni, because ọ ma ghi miẹn ne ọ mu, ọ na wẹ ne irẹn si ẹre for 3 years ago. Ọ yẹn ya mu. Ọ ya mu. Okpia ne ọ ghe okhuo rre owa. Iran ye lele. Ọ ghi miẹn ya mu. Ah, wẹ vbe ọ ni. Ọ sẹ vbene I gha ta ẹmwata ma rẹn. Ọ like ẹre o, ọ ma like ẹre o. Ne egbe ẹre tama rẹn. Ogie mẹ a miẹn. La, iwinna rẹ egbe mwẹ, ọghe mwẹ wa vbe rrọọ mwẹ egbe. Ọ wẹ vbe ye ni sẹ wẹ. La ọ, ọ ni sẹ. Ọ wa sọ. Mẹ nọ, a te nọ. Mẹ nọ na. Kọ baba. I ma mu wẹ fua na, ye ye wẹ rre. Kọ baba. Baba, u jere okpia ne ọ sẹ mwẹ a vbe ukpe ra ne ọ gberra na. Ma wẹ werriegbe come back nẹ, ma vbe ghi gba stay kugbe na. Baba, irẹn wu jere. Baba, ọmwẹ ne uwa unu gu mwẹ wa ru, gu mwẹ da yi, rhunmwuda ne ọ na i rre na, I ma yo ne ọ ghi kpa, I ma yo ne ọ dẹgbe lẹfe mwẹ vbene ọ ka lẹfe mwẹ vbe ẹghẹ nii. Baba, I trust wẹ na, irẹn emwi ne uwa mẹ tin ru. Erha mwẹ khin, I believe wẹ, irẹn emwi ne uwa mẹ tin ru. Ọ ma baba, ọ ma khian zẹ kpẹ o, bye bye. Ẹhẹ. Osahọn. Osahọn. Ọna ne u na rre na, u rre, u rhie ẹre nọ. A vbe gbe. I gha ru ẹmwẹ o, vbe egbe ikhuo rre na miẹn na o. Akọn ne okhuo ya gu ọmwa giẹ, ẹ vbe ya fian ọmwa mwẹ. Vbe a khian khian ne agbọn mwẹ na na? Vbe a khian khian ne agbọn mwẹ, de vbe a khian rhulẹ ghe, dọmwa ni khian bu na khian rhie iwinna mẹ na? Vbe crisis ne ọ vbe vuọn hia na, ne ibiẹka ma miẹn iwinna mẹ ne nọ wan ne ọ khian ma nẹ ne ọ khian khian rhie iwinna na. Vbe a ya koko ọmọ koko amwẹ, a pay ghe igho na, a pay ghe school, a rhie evbare. Vbe a ya wẹ, vbe a khian rẹn? Ne iye mwẹ. Hey. Baba, vbe a khian khian vbe agbọn mwẹ o. Eo. Usẹ rre. Ẹi mwẹ, wẹ rre nẹ? School vbe a ye ẹre na? Orhiọn mwẹ vbe sunu, vbene uwa rere sẹ owa. Abi ẹmwẹ? Vbọ khin? A wẹ de mose wu. A de emwi ya ma? Emwi ya ma. Gu mwẹ guan. De na vbe gbugu ma yi vbọ na. Ẹ? Gu mwẹ guan. Vbọ khin? Ẹghẹ ma te sẹ wẹ ya ke iwinna vbe na. Wendy, wẹ a rrie owa ya gu iyẹkun. Osanobua. Osanobua ne ọ ghe ne ọ ma o. Ẹhẹn. Okhan. Gu mwẹ guan. Wẹ wu vbe, ọ ma kpẹ gbe, vbe ma tama wẹ vbe si iwinna ima wẹ, ọ mwẹ vberriọ iwinna ima, iwinna ima ye. Ẹmwata ni, u gha te emwi ne ọ khẹ egbe vbe rre. Okay. Mẹ si iwinna vbe owiẹ na na, iran wẹ ma die owa ya. Iran viọ ima obọ vbe sẹ, iran wẹ imẹ iwinna ghi rrọọ. Iwinna ima khui. Ẹ vba rre emwa na na, ọ ghi ne egbe mwẹ, ọ gha gbọn mwẹ na. Sanudazi. A hẹn vbe vbọ na hẹ? Ẹ i dẹ ẹghẹ na ye, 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 ye at all. Eh? Iwinna ghi rrọọ. Ẹ i ọre lighi, lighi, lighi. Ibiẹka ma miẹn iwinna. A mu wẹ ne ehe je vbe khian ne vberriọ ni. Eh? But Osa ne ima ga, ọ wẹ ọ ghi vbiẹ ẹre. Sọrọ koko. Sọrọ koko ne vbe ru ẹgbe. A miẹn ne Osanobua i ti ru. A vbe kpọnmwẹ Osa wẹ mẹ vbe mwẹ iwinna. Ne a vbe yọ ni vbe a gaga. But igho kherhe ne a vbe koko wa, yo owa na. A na wẹ ne a vbe a rrie Africa. Ne a vbe a so emwi ọkpa ne a vbe ya ru. Ma ba vbe oyi ni, a vbe kidnapper, iran gie ọmwa miẹn emwi rhọkpa. Ọrhiọn ọmwa i sotọ. A wa rre ẹwẹ rẹ ọkẹkẹ na wu ye ẹwẹ rẹ. Osanobua, miẹn wẹ fan. Ọrhiọn mwẹ, wẹ gha mu mwẹ koko. Ẹ ghi yo wẹ. Iyo. Osa wẹ sẹ, mẹ mwẹ na vbe manage. Wẹ jaji vbe a sẹ ba. Ah, wa ghe, ẹ i gho wa, vbe bi vbe evbare. Unu ma nọ ẹ ma eha. Osa gha wẹ na. Ọ si nọ koko. Ọ ma do ta vberriọ. Ọ ma, iran si nọ koko. Ghe wẹ vbe a mose uhunmwu, mẹ vbe mwẹ nian, a vbe a manage ọnii, Osanobua vbe wẹ e cleaning vbe ẹko vbe ru, a ma i vbe si ọnii obọ ghi iyeke. Mẹ ọkpa vbọ, e vbe kpọnmwẹ Osanobua yi, ne e vbe sẹ eke ne ima ye. Okay. Wetin me I hear? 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 Ọdọ ni wẹ ye gbe ọgha ru mwẹ na. Irẹn tama mwẹ ne ọ kpẹ na wẹ ọ de ivbe nọ. Osa na ye mwẹ. Osahọn. Iran ẹvbo ma wẹ nẹ. Ẹvbo mẹ, ọ wẹ muẹn. Osahọn, Osahọn. U do rhie owẹ fo vbe obọ mwẹ. Osahọn. Igho mẹ, ẹ rre do re. A miẹn, ya miẹn vbene u khian ya rhie igho nii. Vbene ẹko khian vun wẹ da ne imẹ lele uwẹ, wẹ ye ne kiri rhirhi biẹ uwẹ ghe, ọ khian gha lele khian. Wẹ rhie ọghe uwẹ fo nẹ vbe obọ mwẹ. A gha egbe sa wọn. Osanobua. Vbe a rhie vbe na ẹre? Vbe wa rhie ukpẹ na obọ, wa rhie ye otọ. Ivbi ọkpa khẹ te ya wẹ na ya ẹre. Osanobua. Ọ wẹ eva ye ru, a ma he ẹtin, a ma wọn ọkpa. Baba, do miẹn mwẹ fan. Ẹvbo ebo ma rẹn zẹ na, ne ọkpa na te wa mu da emwi hia fẹfẹfẹ. I do pay ebi, ebill ne ọ rre na, igho rẹrẹ ẹre nọ. I do gba ọghomwẹ do dukpọn nọ, do dukpọn ne irẹn. I ma sẹ mẹ a rẹn te nena. Vbene ọ ya wa sẹ o, ọ ma sẹ rhọkpa. Ẹko ghi rre mwẹ. Ẹko rre mwẹ ne I ya kpotọ, I gha wiẹn, I gha wiẹn, I gha wiẹn, I gha wiẹn. Ọmọ eva winna, baba. Do miẹn mwẹ fan, da he vbe na. Miẹn mwẹ fan, baba. Miẹn ọkpa yi nọ vbọ. Ọni ọ rre nẹ? Rre nẹ. Mẹ wa kpẹ wẹ rre nẹ, sẹ ghi fian mẹ. Ọvbokhan mwẹ ne owa, zozo mwẹ zozo ke ne ovbi a de sin zozo lele ya khian ẹko ni kolo mwẹ. I ya submit ẹre lele da dọ ẹre si iwinna vbe nẹ. Orhiọn mwẹ, iwẹ ne u si orhiọn koko. Ena na gbele egbe yi na, iwinna gha rre. Osanobua ka rhie nọkpa rre, ọ degbe vberriọ na rre. Ọ ma. Mẹ vbe emwi ne imẹ vbe manage nẹ, na ka vbe ọnii vbe a rrọọ nẹ, de vbe a ni ma ẹ ma ya kẹkan nọ. Ya vbe a manage ne I vbe a pay bill na. Iyo. Osa vbe wọ ni ne ma i vbe pay igho owa. Sine koko. Ẹ ne ma vbe a mu o, wẹ o, ọ si hypertension. Hypertension a rre, ọ ma yi rre. U si orhiọn koko, eh? Ma. Emwi ne Osanobua i ti ru. Iya. Osanobua ka rere nọkpa, ọ rere ọna rre na. Isẹ. E prison na nọ, e ya yi, e ya nọ. Ọ ma na I gha, I lele ẹre, de ne I wẹ ne I ya mu rre nuẹn. Okay, okay, ọ ma. Si orhiọn koko. Iya. Osanobua ne iran tie mwẹ vbe iwinna na o, Osanobua iran ne iran tie mwẹ vbe iwinna na. Mẹ a sẹtin wa rre owa kpẹ mwẹ iwinna. Ọ ma, ne imẹ gẹ ni bala mẹ kue egbe ọkpẹ ni kpa ye owa rre sin. Ọ ma na. Iya. Okay. De o. Sa wẹ. Iwinna rre mu, si orhiọn koko. Baba. Ọ ghi dọn. I gha mu unu ya ẹtin, ya ẹtin. Osanobua gele rhie ẹtin ne imẹ ne gele ya ẹtin o. A ghẹ mẹ, ọ ma, I ya wẹ ne ima ya ẹre. Ukpakọ ọkpa o, ne ọ ghi ya sẹ ikpia. Oga. You are well ready nẹ. Ah, okay. Tota na mu ni ba ẹkọ. Kọ. Pẹ̀lẹ́. Yo. Ọ ma ide ni ka sa mẹ yo. Ai na. Kọ. Ah, mi vbe na rhie ẹre. Wẹ iyọ ni ya kha na, ọ wẹ iyọ ni kha wẹ mẹ ka gualọ evbare ya. I ma rhie ọnii ya kha gualọ evbare, but ọghọ nọ na vbọ, ọ ga ẹmwẹ. Ọ ma, wa vbe Maggi ni fi werriẹ, ọ si ẹre ne ọ na, ne taste na vbe fi werriẹ, rhie evbare wẹ, enjoy evbare wẹ, kọ. Kọ, u ma vbe fian ye ọmọ unu. Ah, erriọ vbe wẹ. Ẹmwẹ mwẹ dẹdẹ kue. Ọ ma, ai, ai. Ẹmwẹ je mwẹ nọ. Ọ ma, ọ wẹ nọ, ọ ma. Ẹ di mẹ wẹ mu wẹ nian. Iya, mẹ vbe wẹ mu wẹ na. Kọ. Irẹn wa enjoy evbare na, because imẹ gele settle down, prepare. Evbare na, ọ ga nọ. Eri khare. Bele wa rhiẹnrhiẹn. Ọmọ na, ah, ọ i wa lele yi. Even maybe kolo tọ owa ni ye, owa nẹ. Hello? Hello, come on me. Ah, Sọkẹn, kọ. Wẹ ye? Mu ẹdẹdẹ happy. E voice wẹ wa do. Ẹ zẹdẹ ye ẹse. Ẹ ye ẹse kaka. I, ọdafẹn mwẹ nọ. Irẹn wa ye na. Ẹ o. Eni irẹn wa do kulo. Okay, okay, ọ ma, I wa dee fiẹn fiẹn, ọni sẹ. Okay, wa dee. Lahọ, I expect wẹ lahọ wo mu. Egbe mwẹ ya wa tọn, unu mwẹ ya tọn. Ọ ma na wẹ sẹ. Okay. Bye bye later. Okay na. Wẹ sẹ mẹ. Kọ. Iji. Sango. Imẹ vbe miẹn egbe ọghe mwẹ na vbe agbọn dẹ o. Isọkẹn, kọ. Mummy. Kọ, vbọ sunu? Oh, ya tie mwẹ ban. Emẹ ni ma dẹdẹ sotọ. Kọ. I hope no problem. Ta ni gu ẹ guan, mummy. Vbọ sunu? E problem wa rre, owa na ni mẹ yi na, ọ hin mẹ vbe egbe. E problem wa rre ya. Ọdafẹn mwẹ nọ. Vbọ wẹ irẹn miẹn? In fact, irẹn wa kulo. Ẹmwata. Irẹn wa rhia. In fact, mẹ vbene I ya ta ẹre, vbene I rre owa na na, egbe mwẹ ya ho yọn. Mudia. Mwẹ ya tọn. Mudia. Wẹ ghe ọmwa gha gu wẹ guan, u rhie. Ọkpẹ ni ke gu wẹ guan. Sia ẹre. Enu wẹ gualọ vbe egbe, sia ẹre. imẹ ye na, egbe, obọ blaba ya gbe mwẹ vbe ebo vbe ye. Ọ si a re, eke ne ọ ma na gia na kpa, ọ gia na wu. Si a re, let him go. Mummy, ọna ne uwẹ wa ta wẹ ne imẹ si a re, ne I si a re, ne I si a re. A biẹ yo nẹ, ọmọ rrọọ nẹ. Ọmọ. I ya sẹtin wa si a re vberriọ ni. I ya sẹtin nian. Okay, mudia nẹ o, u biẹ yọ nẹ. Na iran wẹ na giẹ, ọ ma sẹ na viẹ. Iran na, a na miẹn vbe akhuẹ wẹ, a ghi viẹ okhian wẹ wo. So, ukpa u si a re, no, e life ọghẹ nọ. So let him go. I do rre emwi, ukpa ye owa na rre. Eke nọ, vbene okhuo vbe ma emwi ne I ya suse lele, ah, okhuo vbe do rhie ẹre o, ọma, e business uwẹ ghi ni khin. Osanobua bẹghe mwẹ tama wẹ ne u sẹ okpia na re. Iran sẹtin na. Ọma, ọ wẹ ghi ni khin, wọ rẹn. Sẹtin o. Ha, wọ rẹn o. Kene I suse yi mẹ. Ọma, wẹ a rre evba, kene ọ ma na gia na kpa gia na wu, wẹ a rre evba. Ẹ o. Ọma, wọ rẹn. Emwi ovbe. Ẹ i tie mwẹ. Ah, brother. Wa bọ wa mama. Kọ. I wẹ sẹ nian. Kọ, wẹ do tu ma ya na. Ya ye vbe ya ma. Wẹ miẹn ya vbe owa. Kakabọ, kọ, bọ, bọ, da tu na de. Kakabọ, kọ. Avbe wọ ghẹ na dẹrẹ na. Abi, Osanobua wẹ sẹ. Akpọnmwẹ Osa. Kọ. Ko yọ. Ma bẹghe. Vbene uwa ya rre na, ma bẹghe eke ne ọ kie ukpọn ye. Bẹghe. Erriọ wa duẹ. Erriọ wa wẹ vbe owa na, erriọ wa duẹ. Ẹvbo ebo, okpia ẹkoko. Okhuo vbe ẹkoko. Ẹhẹn, vbene uwẹ ghi ghe ẹ ru emwi ne ọ khẹke, ọ help wẹ. U si a re. Ukpa. Ọguọmwadia ọghe mẹ ma hin. Ẹhẹn, ọ sẹ na wẹ ne u si a re na. U gha ru ọguọmwadia ghẹ, you let him go. Let him go. Erriọ wa duẹ. Ọ ma o. Every day, every day. Emwi na tama uwẹ vbe na tama uwẹ vbe akhuẹ. Ikpa, kọ, ya sẹ owa. Ya mu emwi wo ne iran gbe. Escort akpa iran ke tie mwẹ. Wẹ sẹ. Iyo. Kọ. Ma nọ ya tie wẹ. Okay. Come on, mi wẹ sẹ o. Ọma, si wa ye. Wa mwẹ na khin na rẹ. Ah, wa mu sẹ o. Bẹghe, wẹ so, mu sẹ na wa. I ku, I oko nọ sa, tota ide. Ọma, wẹ sẹ. Yo, tota, ndia kẹ mwẹ. Kọ. Go here, this is my house. Ah, ọmọ. Bẹghe, ẹ nọ, a wẹ mu egbe nọ na dẹ, wẹ mu egbe na dẹ. Ma mu ẹdẹ na, ọ sẹ na khama wẹ, a dey, I will take care of you. Bẹghe, so, kọ. But mummy, uwẹ ye na ghe, uwẹ ye na ghe mummy ọghọ kan mwẹ. The mummy, the mummy nọ khin wẹ. Mọ sẹ nọ, mọ biẹ ẹko wẹ ladian. La mu eni fua, ya khin mummy mẹ khin bọ mummy vbe bed ya. La wo ya khin mama ghe mwẹ sẹ, mẹ ma sẹ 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 ọvbokhan wẹ ne uwẹ na ni ghe mwẹ. Uhunmwu wa ghe mwẹ sẹ otọ. Ene ọ biẹ ọkpa ne ọ ya lua. Ghe mwẹ sẹ, ya gha mama, ma khin mama vbe uwu bed kọ. But ọkpa mwẹ nọ wẹ, ọvbokhan mwẹ na i do wọn vbe akhuẹ wẹ, ma vbe do a do ẹgbẹ ki na. Relax mind wẹ, so dọ ni a e, wẹ tota. Nene uwẹ gualọ yi, ya wan yọn. Ọ ma do ekha vberriọ ni. Nene u gualọ, so dọ ni a wa vbe sẹ ẹghẹ ni, a wa vbe like, ya wan yọn. Moto gualọ a. Nene u gualọ tama mwẹ, mẹ ọkpa rre apartment mwẹ. Understand, I will do everything for you. Ya wan yọ. So then, ya wa vbe sẹ ẹghẹ ni, we get to that bridge of, yeah, we cross it. Uwẹ wa ma. A ma vbe shẹ. Kakabọ. Ne ọ wẹ te vbe rhie emwi yọ wẹ ayọn. Kọ. Wẹ sẹ. Ẹ worry, wa mẹ di wẹ sẹ otọ, wa ghọghọ. Ma understand. So, ẹ gha fian ma fian. Kọ. Wa ni do. Kọ. Ẹ gha, wẹ gha fian olu wẹ kẹghẹ ni. Kọ, mommy. Kọ. Mommy, lahọ, lahọ. Oh, wẹ gha tie mẹ mommy, eni na mẹ ma like. Lahọ, mommy. Ẹ gha tie mẹ mommy. Lahọ, khama gha do, ima ẹre ki na mẹ ma mommy fua. Ẹ wo, lahọ. Osanobua, oni ne ọ rrọọ vbe na, ẹ ne kherhe. Ọ ma vbe ne ẹghẹ wa vbe ye na. Ya wẹ ne I ya dan glove. Imẹ sẹ vbe ne I na gua gbe. Mama, mẹ na khian gua gbe. Kọ, iran do. Yo, a ye. Iran vbe khin na. Ẹ ne kherhe. Oh, gbe wa. Susu winna, winna, wẹ vbe fi wẹ rria. Gbe wa, una mi wẹ ma like this thing, mẹ. Ẹ ti ma like ẹ. Eje. Wẹ i bi ẹsẹ mẹ nọ da ọmọ mẹ mẹ vbe. Ọ ma, wẹ na vbe ọsi mẹ nẹ mẹ na gu wẹ gu. Ọ sunu na. Ẹ, emwi ne I miẹn nọ. Emwi ne I miẹn nọ. Ọ vbe miẹn nọ. Asan vbe a ti miẹn. Osan wa ti. Osan wa ti miẹn na. The friend ma ni ma miẹn vbe club vbe ẹdẹrriọ. Iran ghi rrọọ na. Iran ghi rrọọ. Ẹ, wẹ si da ya. Mẹ i wa miẹn iran. Osan yẹn i wa mu ekpo wa lele a ti miẹn khian. Jesus Christ. Ẹ, ọ i wa mu ekpo obọ vberriọ na. Mẹ gu wẹ guan. Body guy. Mi owo mẹ ask God. Iye wa te mommy o, baby, na wi je mi, but isunu na, mẹ ma understand, really. Egbe igwe mẹ. Erriọ mẹ o, wẹ ghẹ, ma ni vbe agbọn na tẹ mwẹ, gba vbe, ma understand. Amen. Mommy, daddy, ọmọ nọ sẹ ne kọmọ ya ve. Ọ wẹ gbe come back to. Ẹ na i tavọ na. Ikhuo ẹvbo ebo na ne ọ miẹn ne ọ ma lẹ. Ṣe, ọni ikhuo ẹvbo ebo ne ọ rrọọ na, bi ẹre, ẹre sọ vbe ya. Ọ wẹ nẹ na, emwi kherhe emwi khin na. Ẹ nọ. Erha mẹ wu na, I yi iran ye rre agbọn, ọ tie iran wẹ. Ẹ nọ, ọtẹn mwẹ o, ena ne u khama wẹ, because wẹ kpa yọ wa rre nia. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. U vbe a dia kherhe kherhe. Ọ ma, ma. Wẹ iran do, ẹ, iran zẹ kpẹkọ. Ayẹ. Ladian. Ya gẹgẹ dẹ vbe ota wa. Ẹ ya. Kọ. Esther. Ọ ma na. Ẹhẹn, kọ. Ẹ, Esther la mudia nẹ o. Ẹ gbi. Ọ sunu. Esther, emwi rhọkpa. Esther, ọmọ ẹtin wa ni wa nọ wẹ. Ọni a hin ne ọ ta vbọ hin? Ẹ gui o. Emọ mi ni ne uwa tie ẹmwẹ emọ mi. Ọtẹn ọdafẹn wẹ nọ, abọ ọtẹn wẹ. Ẹ o, ọtẹn ọdafẹn wẹ, ọse mwẹ nọ. Vbọ ne a te hin vbọ sunu? Emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa, Esther. Vbene wa ya imi iran kugbe, I te wẹ ọtẹn ọdafẹn wẹ nọ, ọtuẹn nọ. Ẹ na wẹ ni nọ wẹ. Ẹ o, wẹ sẹ. Ẹ, ọtẹn ọdafẹn wẹ, ọse mwẹ wa nọ. Okay. Kọ. Ọ ma, kọ, Esther. Wẹ sẹ. Ọ ma, bye bye. Kọ o. Osanobua. Yọ nọ gba yi ẹ. Ẹ i re irẹn ka te vbe ye before. Ọ wa vbe ye na o, ọ rhie ue na o, ne ọ vbe mu nẹtin. A mu nẹtin vbe ovbiẹ, a mu yọ vbe avan, a vbe mu yọ vbe ota. Ọ ma, ọmọ ọkpa kan wa biẹ na, wa piẹ tua vbenian na. Iye. Vbọzẹ nene mama, vbọzẹ hẹn te miẹn ọdọ. Eh? Iran wa ma nẹ, ọ miẹn nene ọdọ sẹ. Ma, iwinna wẹ ya miẹn vbe ẹdẹ o. Ma bẹghe, erriọ iran wa ye. Usun iran vbe na khin na. Iyẹn rre ẹghẹ iran gbe egbe iran ye egbe vbe ẹvbo na. Uwa mu mẹ mudia, uwa nọ mwẹ otọ ghe, de ọtẹn mwẹ nọ, de ọtẹn ọdafẹn mwẹ nọ, de ọse mwẹ nọ. Mẹ na khuọn tae. Ekiẹkiẹ ọnrẹn na wa do ye egbe uwa ya gbe vbe ẹvbo na. Ọ ma ne uwa. I gha ru ẹmwẹ o, vbe egbe ikhuo rre na miẹn na o. Akọn ne okhuo ya gu ọmwa giẹ. Ọni, u mẹ wẹ wa mose. Ma, ọ ma re mẹ ka mose wẹ ke a lele avbe ibiẹka ikhuo ni khian. Ma rere rẹn nian, ma rere rẹn. Ọ ma. Ma rere rẹn. Ma na, wẹ sẹ do kha vberriọ o. Kọ. Ọ bọ, kojọ. No. Ah, efo wẹ tu na. Ni iye mwẹ nọ, iye mwẹ, ẹ nọ, iye mwẹ. Mẹ nene call na. Ao, wa sia evba ni, ne u dia tu evba. Ọ ma mu nene phone mẹ ni tobọ mẹ guẹ gu. Ọ ma vbene u khare. Mẹ. Hello, Anna hin na. Mẹ nọ, mẹ i ye Osahọn nọ. Ya te gu Osahọn guan yin mwẹ. Ah, wẹ nọ, ọ ma, madam, wẹ ma ghe ovbi uwẹ rhie okhuo nẹ a? I mwẹ gui, ma te gui, Osahọn ma tama mwẹ ghi irẹn rhie okhuo nẹ. Ọ ma, imẹ ghi khama uwẹ na, a mu ovbi uwẹ ọ gu uwẹ guan na, lahọ madam, ẹ ghi tie line na o, lahọ, ẹ ghi tie number na. Irẹn ovbi mwẹ, ma te gui, ya te gu ẹe guan, la wo wo. Ovbi uwẹ rre owa madam, la wo wo, ẹ ghi tie na, ẹ ghi tie number na, ẹ ghi disturb line na. Bye bye. Ghẹ Osahọn, I wẹ ne I khama wẹ, avbe family wẹ ne ọ ma ma nene gbagbọ ma ọkhọ ni, wẹ ne iran dẹgbe tie line na, wẹ ne iran dẹgbe danmwẹ ghe. Ọ ma nian, I họn nẹ nian vbene u khare, wọn, ọ ma nene phone na ne mẹ wa rhie nọ ne uwẹ wa receive ẹre, wọn, wẹ miẹn nian. Ọ wa ma vbene uwa wẹ na, ma miẹn erha wẹ ne uwa wẹ. That's my boy. Wẹ mẹ wẹ mu wẹ. I wẹ mẹ wẹ gbe. Okhuo asiọmọ Ado. Okhuo asiọmọ. Ado. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ. A gha rrie okhuo. Okhuo asiọmọ. Agbọ yu. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ. Okhuo ne ọ gha gbọmwa. Okhuo asiọmọ. A ma lele o. Okhuo asiọmọ. Yọ biọbiọ ye owa. Efosa, wa ru. Wẹ rre nẹ? Ẹ rre nẹ. Bọyan. La tuẹ gbuẹ, ọ na họn tuẹ. Vbọ ru, ẹ i gu ẹre ya khuẹrhẹ mwẹ. Mẹ a gu wẹ guan. Okay. Dare Efosa, uwẹ wẹ uzọla isẹn ọ wa ye na, ne iwinna wẹ ya fo, ne u ke wa rre owa na. Mẹ ọkpa ọ rre otọ, ọ rre ukhunmwu. Vbene I wa khama wẹ na, ẹkun ghi rrọọ mwẹ re, ne I ya kpotọ egbe vbe mwẹ nẹ, ya zẹ nuẹn, I gha zẹ ne uwẹ, ya dẹ ukpọn ne uwẹ, I gha dẹ ne uwẹ. Egbe vbe mwẹ nẹ Efosa. Emwi ne ọ wa ru ne tota ye uwa, wẹ ma bẹghe ne I ru wẹ o vbe street, wẹ deba iran. Nene iwinna ne I wa mwẹ ru yi. Ọ sẹ ẹghẹ nii nẹ, ya tama wẹ. Ọkpọ ni khama wẹ, ma bẹghe I ta na ne u ru ye owa na na, ne owa na ya na tọn na. I te ke iwinna rre evba khuẹ, I na miẹn uwẹ te u degbe ro I ta na. Gọe, ọ gbalegbe. Ẹ hia tie yu ọmwu. Because ẹ te nọ ni do gbe ima vbe ọmọ wa owa ni rhunmwuda ẹre I ta. Ẹ ya wo bẹ wẹ gele wa ya guan. A wo bẹ wẹ iran wa ya guan ghe wẹ emitan. Wẹ ghi mwẹ ọmọ. Vbe ovbi ẹghẹ kherhe, vbe ovbi ẹghẹ kherhe ne uwẹ na wa sa na, ne uwẹ na sẹ bill na, ẹ wẹ eya na wa mu uwẹ ghe odawẹ na. Mẹ ka rọ ni, mẹ kua, mẹ ka. Ọ ma rẹn iran gele ta ẹvbo okhuo, okhuo gu ọmwa mu erhan ne ọ kọ ẹre. Lare, I wẹ ne I wa tama wẹ, owa na, ẹ i gbe ima wẹ. Shh, vbe obọ gbọn mwẹ ni. Ẹ kpabua, a rrie owa. So vbe ẹre a ru gie guan? Ẹ, dọwọ yi. Okpẹvbo vbe khian. Ne okhuo koko ne ọ ma rẹn ne egbe. Iyan, inu ẹghẹ kherhe ne uwa ya sa na, ne uwa ya sa na, ne iwinna, ne iwinna, ne iwinna. Ẹ, owa ya na mu uwẹ ghe, oya mwẹ khian otọ. Ọ ma mu ẹ, ọ ma, iran ka tama rẹn, iran gele ta ẹvbo okhuo, okhuo gu ọmwa mu erhan ne ọ kọ ẹre. Ọ ma wẹ ẹse. Osanobua, ẹ o, Osanobua, la rhie iwinna mẹ ni kpa rhie ne I ghi ye rre. Ukpo na ma miẹn. Ukpo na ma miẹn, okhuo ne imẹ rhie ye owa, ne imẹ gele zigbo na. Okhuo ne u rhie ye owa. I ma nene egbe mwẹ vbe ibẹdi ni. Ibẹdi ne ghi gu ma wẹ. Ẹmwata. E pillow wẹ. Ẹre na khian ne uwẹ ya rhie, obẹ uwẹ. Iran. Ikoko wẹ koko ọmọ ghe ne ọ yi. Owẹ se. Ọmọ vbe asha wẹ o. Owẹ se. Owẹ se o. Uyinmwẹ wẹ gele do ladian nẹ na, ne I na mwẹ iwinna. Ọ ma. Wẹ ne imẹ rhie ye owa, I gele koko ẹ, I zigho nuẹn. Mẹ ghi mwẹ iwinna vbe ọ ma sẹ ẹghẹ ne ọ kpẹ, ọ ma ẹghẹ ne kherhe ẹkan na na, okhian emwi ọvbehe. Ọ ma ya gele ta okhuo rre ne ọ guẹ ne ọ ma mu erha ne ọ gọ ẹre. Ọ vba ma wẹ sẹ. Kakabọ. Kakabọ. Ọ vbe khin mẹ, iran wan kha ya do nena na. Mẹ de mẹ iwinna ẹsẹ deghẹ ọ wẹ ne mẹ vbe. Kiss me, boy, kiss me. Wa ma. Take off wẹ, ẹghẹ rọ. Ma bẹghe vbene u ya mu egbe banna. Bẹghe. I bẹghe wẹ banna, ko ya na sẹ ọmọ yẹn mwẹ. Nọ ma bọ degbe. Sokpan na wa mu net ye unu wa sẹ ọghẹ. Ayo. Mẹ te mu na mi gbe ko mi ri tin. Ẹ rhie ọtẹn ka ye. Ẹmwata. Okiekie na, ẹ ne ya wa do ya fi werriẹ, especially wẹ wa do biẹ ba ẹre nẹ. Ẹmwata. A vbe biẹ nẹ, wa vbe mini wẹ ne wa ra mu wa vbe fo. Iri ikhuo eso ye sha, iran wa biẹ ne iran wa fo. Wa ghe vbene eke ne ọ rẹn sẹ nọ. Vbene a na. Vbene u rhirhi ne rhie mẹ vbọ, a wẹ ma vbene ọ ya re. Okay. Di izọ vbe mu rre ya re, ne ọ rhirhi a khin vbọ. Okay. Iran mu uzogu mwẹ vbe Africa. So, ya collect the bag ile. Iran mu uzogu ẹ. Ma bẹghe na, ọ gua gie uyo, wa wẹ na mu uzogu ẹ. Ọvbokhan mwẹ gberra Scorpion. Scorpion, ọ ya le evbare mẹ. Ọ si obẹ. Uzo ẹ o. Mẹ a wa gua, I ma sẹ mẹ a ye yo wa. Ẹ o. Mẹ ma, I ma gbọn ni ri uzo sẹ. Ẹ o, bẹghe. Wa ma. La wo. Ọ ye wa vbe wẹ egbe vbe kha miẹn dian wa vbe mu ehu iba ẹre. Ẹ worry, ẹ worry, ọni rọ, ọni ru owa. Owẹ sẹ ọvbokhan mwẹ, owẹ sẹ. Mẹ ghi rrie owa kaka. Ẹ o, mẹ i vbe kue ne uwẹ vbe yo na. Wa ma. Kọ, wẹ ne u yo vbe na, wẹ vbe a ye. Ẹ, a vbe kpọnmwẹ Osa. A vbe kpọnmwẹ Osa. Ẹni mẹ do ya wẹ na, egbe do ya ọghọ mwẹ na. Bẹghe, ya na ne gha tama, but mẹ gha fian wa wẹ ghẹ ni o. Wẹ ghi miẹn o. Mummy, wẹ jia. Mummy, uwẹ gha, àwọn gha mu. Malaka tie mi. Ni ire ya, uwẹ gbe ọghẹ ke ire o da o ghe wẹ ọvbokhan mwẹ, mummy, a wẹ mummy ọghẹ. Ẹ wẹ, ọghẹ. A wẹ mummy ọghẹ ya ghe wẹ. Ẹ wẹ, wẹ, tie mwẹ mummy from today go, a tie mwẹ nene. Ẹ tie mwẹ mummy. Ọmọ, wẹ se du kha vberriọ. Na ke gbe emwi rriọ ni te. Ko yọ. Bọwa. Ko ye mwẹ aye. Ovbi akede. Iya, da wo tama nọ mwẹ na. Mẹ okpia ne ọ rhie uwẹ ye owa na, a wẹ okpia ne ọ rhie mwẹ ye owa. Ẹ mu okhian khama ruẹ ẹghẹ ne uwa ya ladian kevbe ẹghẹ ne uwa ya la owa. Wa i gu nọ mwẹ gbe ota na. Ẹmwata. Zẹvbe okhuo ne u rhie ye owa, I khian sẹtin nọ wẹ kebukede a? I sẹtin nọ wẹ. I le evbare, u rhie evbare a, iran mu evbare rre ne uwẹ. Uwa mwẹ egbe mwẹ, evbare rhọkpa gha rrọọ ne u rhie ọba ruẹ. Uwa mwẹ egbe uẹ. Ogie emwi na vbe hin, uwa mwẹ egbe uẹ. Ah, uwẹ nẹ vbe eke ne u yo nian, ọ sẹ vbe ne uwa mwẹ khian na gbe uẹ, uwa mwẹ sẹtin gbe uẹ. Akọn ne okhuo ya gu ọmwa gie, ẹ vbe ya fian ọmwa mwẹ. Ukpa kọn ọkpa o, ne ọ khian ya sẹ ọghe ikpia. Ah, ọse nẹ, a miẹn okherhe ne uwẹ wa vbe wọn na, ọ i wa vbe gbe uwẹ na, ne uwẹ na wa vbe rhie unu fua. Vbe ayọn a gbe mwẹ, fẹko ẹre ne egbe mwẹ, I gha tama ruẹ ne I ghi ye vbe owa, owa ne imẹ yi igho egbe ne ọ fo mẹ dẹ. Vbene u ta na. Owa ne imẹ tobọ imẹ yi igho egbe ne ọ fo mẹ dẹ, I gha tama ruẹ ne I ghi ye. Ẹmwata. Ipalọ mẹ ghi vbiẹ, ipalọ. A ga vbe ipalọ ẹ ghi vbiẹ. Ẹmwata. Iye mwẹ, I wẹ ọse mwẹ, egbe iwe mwẹ, ke ikhuo na ghi miẹn vbe ẹvbo ebo kevbe na ghi miẹn vbe Nigeria, mẹ ma rẹn ne ọ ghi zẹ ye sẹ vbọ. Iwẹ obọ na vbe ọkhan mwẹ a te vbe rhie ye ọmọ unu, ẹ na wa rhie fua, I na ya ma aro ogieva ẹre. I wẹ mẹ vuọ ni ne mẹ ke do rẹn wẹ a vbe ye owa uzo ya le evbare vbe ẹvbo ebo. I wẹ okhuo I ka rhie owa, e school bian khian ghi zọ mwẹ ko mwẹ. Ọ ghe evbare ne ọ rrọọ ni, wẹ wa sẹ ọnii rae, imẹ ke miẹn evbare, a vbe rre ovbi ẹmwẹ nẹ, a rre ovbi akaya mwẹ. I ke rhie evbare vbe owa ne imẹ ye igho kpe, egbe ne ọ fo imẹ dẹ. Vbene uwẹ wa ta na na. Mẹ ne kere otọ mwẹ. Osanobua, wa khian vbe ikhuo, vbe ikhuo ẹvbo ebo na, ẹ? Ewọ mwẹ, ọse mwẹ. Ko yọ. Ina wa, ogieva ne uwẹ wa wan, wẹ guan ye na ye na. Wẹ ma miẹn ogieva ima mwẹ vbe wẹ kpe iwe nẹ ne ọ wa ya winna vbe ẹvbo ebo, wa ne ọ wẹ irẹn ye obọ ẹre dẹ. Ọ wa ga vbe ipalo, ẹre irẹn ghi vbiẹ, uyẹn ya sẹ egbe evbare, ọ wẹ ọnrẹn gie irẹn ghi rhie obọ kan vbe owa. Wẹ guan ye na ye na ogieva mwẹ. Ọtẹn mwẹ, wa wẹ ne I ghi ta yọ na. Wẹ wa sẹ ọna ẹn, ọ ma he si ikpẹdẹ eva na vbe wa miẹn vbe ọ si ẹkpo lele ọghe khian. Ẹmwẹ ne ọ ta ye na ye na. Ọ ghi bẹghe zẹ ye, mẹ vbe vbe ipalọ. Ọ ma, wa gia wan ayọn vbene ọ i rhie a ye. Emọti mẹ khian i wọn, emọti khian i wọn na. Ọ vbe khẹke ne uwẹ ogieva mwẹ, because wẹ gha wan ayọn ba ẹre ye na. Egbe ne ya i gba nuẹn. Wẹ sẹ. Ko yọ ọse mwẹ. Wẹ sẹ. Iwinna na ke wa do tua sẹ vberriọ na, wẹ mẹ vbe miẹn egbe ẹre rhọkpa vbe ẹtin, ne u vbe khama iran wẹ okhuo ne uwẹ rhie ye owa, ọ ye uyẹn ya sẹ egbe uwẹ. Erha iyuẹ, ne u ghi te vbe gu okhuo na gua vbe uyinmwẹ ne ọ yin na ma. Na ke ta, na ke ta. Ọ ma fi werriẹ, ọ ma fi werriẹ, na ke talọ, talọ, talọ. Ne iwinna mẹ na vbe rrọọ na. Ẹo, mẹ ghi mwẹ akhasẹ, family mẹ ghi mwẹ akhasẹ vbe egbe irẹn. Mudia nọ, I wẹ ne I nọ wẹ, vbene uni vbe fi sẹ na, because uni ne ọ fi egbe ikpẹdẹ eva na, ẹre ne kherhe, aga ni ne uwẹ gha ban, uwẹ gele ye vberriọ. Ọ gha mwẹ ẹdẹ ne I ru interview owa. Ẹbọ na ro, ẹbọ, a ya ro vbe erha mwẹ. Erha imẹ ne ọ rre igue, a ro vbe ẹsẹ. Ẹmwata. Je ẹre ne kherhe. I wẹ, Daniel, ne I wẹ egbe nọ, wẹ wa wan sunu. Ogieva mwẹ. Wa wẹ ne imẹ ghi ta yọ na? Ẹ, ọ wẹ lele. I wẹ emwi mẹ miẹn uwẹ vbe uwẹ si ẹkpo lele ọghe uwẹ khian. Ekhue egbe mwẹ mu mwẹ. Ma miẹn okhuo ne imẹ da wa rrie na. Eya wẹ ne ọ tota vba, ekene wẹ ne ọ tota ye ọ tota ye. Eya wẹ ne ọ kpaegbe, ọ na kpaegbe. I wẹ okhuo ne ọ ka gu imẹ vbe owa, avan ovbi ẹre ya tota, enẹtọ mu yu. Ma miẹn ne imẹ i rrie na ne irẹn gha tie mama, ẹ ọ sẹtin fua, ẹ ye evba. Ọ wẹ zẹ ye, ọ wẹ evba ma. Ogieva mwẹ, ẹmwẹ wẹ bu lọghọ gbe. Wẹ. Sẹ vbọ khin, a wẹ dẹ mọ sẹ vbe sunu. Ẹ khian sẹtin a ye ẹse. Ọdafẹn mwẹ nọ. Vbene a i wa guan na, iyẹn do worst. Uwẹ ghi vbe la wọ guan. I, lahọ, vbene uwa dẹghẹ na, mu uwa fian ẹse vberriọ na. Ena egbe emwi rhọkpa, ena egbe emwi rhọkpa, ẹdẹ egbe emwi rhọkpa sẹ vbene uwẹ wẹ vbọ nu ye otọ. Ena gbe wa jọ, ena ma ẹsọ vbe emwi na. Ena, ẹ u, ena wa rhie agbọn uwẹ wa, ọnọna. Mudia o. Mẹ vbe do aro owa, I lele ẹre nẹ, ọ hẹ mẹ, ẹ rhie evbare mwẹ. Ẹ ghi vbe rhie evbare mwẹ ni, ọ ma vbe da mwẹ. Ẹ ghi vbe tie mwẹ vbe ovbe, ẹ ghi vbe wẹ emwi odọ vba mwẹ. Ah, ah, ẹ, mudia, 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 Sọki. Ẹ o, uwa da tie wẹ vbe ovbe, ẹ wọ nọ na. Wa ghe wẹ kun, wa do sotọ, wa ghe wẹ. Gbe bata vbe uwu owa, u mu ẹrhu yan ru. Pyjamas na vbe jọ vbe uwu owa vbe asọn vbe a vbiẹ. Ẹ vbe jọ vbe ogiagbọn gie ogho. Vbe odọ a ya tie wẹ vbe ovbe, vbe ọ ya de attractive da ẹre. Yọ sẹ mwẹ mudia, yọ obọ gu nuẹn ni. Lare nẹ, mẹ ma gu wẹ guan na vbe ọtiẹn, I na vbe gu ẹ guan na vbe ọse, I na khama wẹ wẹ u talọ gbe. Emwi kherhe ne ọdafẹn wa ru owa, e ya wa họn. Chuchuchu, chuchuchu, chuchuchu. U vbe a na all the time. I na khama ẹ ma rhie ọwọ, ọ hẹ gu tie wẹ vbe ovbe, okhuo ne wa complain all the time. Mudia o. A wo vbe ni, a na talọ. Ọ mwẹ ma hin. Mẹ ma tie wẹ vbe mwẹ. I wa ghe ghi a talọ, a ma ru mẹ emwi rhọkpa. U ho mwẹ mwẹ nẹ, bẹghe ne u ho mwẹ mwẹ. Emwi ne a ru na ẹre, ọ ye ọmwa ya talọ. Ọ zẹ ne I na talọ. Iran, wa ta. Ọma o. A te vbe rọnmwẹ ọdọ dẹ. Ẹ na rọnmwẹ mwẹ, ọghomwẹ na lughaẹn, ọghomwẹ na lughaẹn. Eni ne ta lọ vbe owa ye je na. Ẹmwata nọ na khin, ẹghẹ ne ima ye na, ẹre emwi na na sunu. Mẹ ma he ye ẹre, a ma wẹ imina mẹ na vbe mẹ. Ẹdo ne ẹvbo mwẹ. Ọnii o. Ẹgbẹe. Ọmọ etọ ọta sẹ ne a te nọ wẹ. Gu mwẹ guan danmwẹ wẹ. Mudia o, vbe uwa mobọ sunu, as in, I ma understand vbene u ya ru, I ma mobọ ru wẹ. Ah, ọnii nọ a, na wẹ la rrọọ ọkhan mwẹ, wẹ ghi gbe uwẹ, u kotọ igbo ya sunu, owiẹ inẹti, ava inẹti, ota inẹti, u ya sẹ egbe ukpọn ne u vbe yọ na, ọ yevbe eke ne ọ ru ọrro. Wẹ igho si uwẹ ne uwẹ tie mama ni, wẹ bẹghe vbene ọ ya mu egbe, wẹ ma bẹghe vbene ọ sẹtin fua ẹre. Ha. Okay. Ma bẹghe wẹ ne ọ nọ na ye. Ma bẹghe vbene ọ, uwẹ a wẹ ne imẹ i ru na. Ẹ i tama wẹ na, na wẹ mẹ khian te rhie okhuo ye owa. Vbene a na miẹn igho ọvbokhan mwẹ, ẹ gua mu egbe. Ya sẹ egbe ukpọn ne ọ jọ ẹre kan, ẹ te vbe mu ayọn vbe la, owiẹ inẹti vbene ka ta ban, ava inẹti, ota inẹti. I wu wẹ ghi uwẹ, ughọ ọse wẹ ne uwẹ tie mama. Ne uwẹ wẹ, ne uwẹ tie mami, mami, mama. Wẹ ma miẹn ọnii ne I ya mu egbe. Wẹ a yọ ne I ya gie egbe uwẹ a? Ọ ma, wẹ sẹ. Irọ nẹ. Ọ ma do kha vbe ọnii. Nọkpa nọ, nọ 12 euro nian. Ma sọ, ghe nọkpa. Nọkpa na nọ, ghe iran gbọn yọ, ọ nian, 12 euro. Mẹ ghi vbe bẹghe odẹ. Africa shopping na, Oba market na, ẹni na wa o. We are Africa shop, but we, emi ghan, we are small, but we are 15 euros. E Nigeria je na nọ na ba. Oba market, emi o. Emwa na mẹ na de mi nian. Mu zẹ do a zẹ ẹghọ o. Aye. Ore ki ẹse, ye mo to mi ya. Ke ọje. Ite wa mianmian ban. Ọ tue bia. Ọtẹn mwẹ ma biẹ, ite wa mianmian wa la mwẹ o. Oya vbe ko kpa. U mẹ otasi. Tas. Otasi na, Esther nọ rre share, Esther rre share. Oh, okay, okay, okay. Vbọ sunu? Gbe mẹ emwi ne ọ sunu. Ne ọdafẹn wẹ ya lose iwinna. Irẹn i wa vbe ọdafẹn ni, i wa match tẹ. Ẹse, wẹ ta gbe. Amen. Wẹ ni na wẹ. Vbọ ni na? Ẹghi vbe wo service apo. Otasi rre nọ. Wẹ, a mu ẹvbo na wẹ da. Wẹ tẹ mẹ na tama wẹ, wẹ ma like ẹ. Like ẹ, tama. Wẹ tama. Ẹse. Ii, ẹ nẹ kere, but Esther ni, ẹ. Ẹdẹ gbe ọkpa rre iwinna nẹ. Ẹhẹn. Ugbẹn ni a saka wa iwinna, ọ ya take the responsibility. Mẹ ma sẹ kere vbe another fiẹn ni vbe owa. But mẹ na da fọn, iye wa sian mẹ. Ija. Mẹ vbe ghe ọnọ vbe ya ro yo nọ ni a ya sa kẹ vbe iwinna na nọ. Ọ siẹ na. Mẹ vbe ovbi ọsẹ vberriọ wẹ ipalọ ọ i wa vbe vbiẹ vbe owa ne ọ wa vbe ye. Is it because of the esaki iran sake or you no understand? Ẹ nọ nian, ọ miẹn nene ikhuo ẹvbo ebo na tama. Hey. Ọ wa gu mẹ sani, ọ wa fi wo rriẹ. Ebo na miẹn miẹn. Ii, igbe sani, okay, ọ biẹ fi o, mẹ miẹn ne ovbi iwinna. For example, bana. Ọdọ ne u rọnmwẹ, u ka re vbe otọ owa, u do re vbe otukpo, how will you feel? Wa ro ẹ, ọ ma wẹ. Ọ ka fọn mwẹ nọ nian, but vbene ọ vbe winna ni, vbene wẹ ya lele, nene igho ne ọ winna vbe odẹ ne ọ ya ru. Ọ vbe yi, dọ yi, ọ da fọn ivbe, ọ vbe je vberriọ. Na wa vbe rhie obọ yi winna, just, u ma emwi ne ọ si ẹ, eh? Ne wa fi ekhọe werriẹ, ẹ ma. Egbe wa wọ mẹ, ẹ ma o, ẹ sa ni ẹ. Ne ya miẹn ọmwa dẹ. Dẹ, ne u gia khian. Dẹ. That means ọ wẹ rre do ta vbe mẹ. Dẹ, ne u gia kpa. Ya le ne ya te wẹ ne u do mu. Wẹ se, ọna mẹ ya te vbe uwẹ, ọ si. Amia, you. Ọ si egbe wa mu. Ọ ma nu aka mi gbọ bẹ. Ire nẹ bo kọ. Wọ vbe ye na? Wa jẹ sẹ. Ko jọ. Kọ. Ẹmẹ. Iwẹ, iran na sẹ ye pay uwẹ a? La dẹdẹ gui, iran pay nẹ, I wa mianmian. Ọ ma nene igho ghi vbo nian? Okay, ọ rre bank. Wa wa wẹ igho ni wa zẹgẹ ya withdraw e, u rhie gu mwẹ, ya send ẹre rre, wa ya finish project ni vbe owa. Ọ ma, afianma rrọọ, I gha wẹ vbene u khare. Wọn, emwi ọghe uwẹ ọghe mẹ vbe nọ. Wọn, ya wẹ ne u khare. Wọn, ọ ma na ni zẹgẹ la owa ni ya kie ẹwu ni. Ọ ma wa wẹ ne evba wẹ rre Dani vbe evba ni ne u rriọ. Ọ ma na wẹ sẹ. Ọ ma. Kọ. Okay. Ghẹ, ọ zuọ ne u ma kọn. After igho rere ni zẹ nẹ, na gele zẹ igho ne otọ na, zẹ igho ne ukhunmwu nẹ, ọ na ye mwẹ that guts ne ọ ya dump mwẹ. Mẹ ma suẹn. Ghe ne a ya deal with wẹ, wa rẹn wẹ mẹ na de ne ọ ye te ne ẹre ufan, ugbe kan. Hello? Hello. Mẹ i yo Osahọn nọ. Ah, madam, mẹ ma ka khama uwẹ ne uwẹ ghẹ ghi tie nọmba na. Mu ne Osahọn mẹ. Ẹhẹn, vbe ọ ghi sunu na? La wowo, imẹ te ima te gui, la wowo. Gu mwẹ guan, emwi ne u tama, tama mwẹ, ọ rre ya khama ẹn. Igho ne u gu mwẹ tama Osahọn ghi iran ku ima fua vbe owa ghe, adama ghi ye, ada ghi ye. Iran ku uwẹ vbe owa, e landlord filo uwa ye kua vbe owa. Ọ ma o, madam, la ọ ya nọ wẹ ọta ọkpa. Osahọn, Osahọn si ọmọ ọkpa ne uwẹ mwẹ ra? Ovbi mwẹ, imẹ ọmọ vbe ẹmwẹ mwẹ, wẹ ne Nigeria ye vbe emwa na. Ẹi ọkpa, ọ ma, madam, imẹ i khama uwẹ na nian, Osahọn ẹmwẹ owa, mẹ ọ rhie ẹre ye owa. Mẹ ọ rhie evbare nẹ, mẹ ọ dukpọn yọ ẹkun. Ovbi wẹ vbe mwẹ winna, madam. La wowo, ẹ ghi tie line na o, la ọ. Bye bye. Ọ mẹ, mẹ ma suẹn, a i da yi fi emu ugbo hẹ. Ẹghẹ ne ovbi uwa na rhie igho, na rhie, na rhie, na rhie rrie uwa. Ẹghẹ ne a ya deal with uwa, ne a ya suẹn. Wa rẹn wẹ mẹ na de ne ọ ya te ne rrie ofan, ẹ uwa gele gbe kan. A vbe gbe. Hello, kọ baba. Baba mẹ nọ a dee. Baba, wẹ ma miẹn imẹ ghọghọ, imẹ ghọghọ te uwẹ na, ẹko wa sọmọ yẹn mwẹ. Baba, baba, emwi ya wa ma, emwi ne uwa ru mẹ ya fẹfẹfẹ ya wa de jọ. Iya, vbene uwẹ tae, erriọ wa je, ọ ma vbe fi werriẹ. Baba. Ah, baba, wẹ vbe mianmian mẹ, wẹ vbe mianmian nẹ nian. Ọ ma imoto nọ ya, idọ ẹre na na wa je na, mẹ a mu gie uwẹ. Baba. Ọ ma, sokpan baba, ọnii ne ọ vbe ne wa, ọnii ne kpataki ne wa, ne wa ru mẹ na. Iyo ne u gu mwẹ khuiẹ, iyo wa gu mwẹ khuiẹ. Ne ọ gha ghọ mwẹ. Emwi ne imẹ rhirhi ta, ọ khian sẹ vbe eke ne ọ ye, ẹ i miẹn mu ya gu. Ọ ma ya te wẹ. Ah, orre nẹ. Orre nẹ. Kọ, kọ, nọ, ko yọ. Iyọ. Yọ, yọ tu ẹ te yu e. Ne wa ladian na, wa la wa na. Wa, evba wẹ rre evba ni wa khuẹ ne u rriọ o. Ọ ma na, iran zẹ khuẹ. Ẹhẹn. Aje. Ẹ ti to ogie wẹ mẹ wa je na wẹ wa ni sha o. Ai, mẹ wa je na ya. A wa miẹn emwi na wẹ rhirhi miẹn ọta. Ẹ ti to ogie. Ọ ma do a kuan ogun anu vbe. O miẹn bọ sẹ. Hey! Nọ ẹ wẹ vba o. Vba o na. My sister. Ẹhẹn. Ko bọ nọ san yi wa ya si a e. Ọ ye fi ẹtẹ vbene a bọ dọn. Ẹmwata. Mẹ miẹn ẹdẹ ama wẹ, mẹ vbe miẹn sẹ. Ẹ mẹ wa like egbe mẹ o. Mẹ mwẹ ẹghẹ ni ikpia. Ne okpia ya khama mwẹ wa uwẹ, I khama wa yẹn. U ya think ẹmwẹ okpia. God forbid o. ma. Wẹ mẹ na, mẹ tolerate nonsense. I don't do that. Kọ. Gba mi okpia la wo. Ah, wow, what am I thinking? Soldier go, soldier come, barrack remain the same. No, life na, wọn tọ mu yo mu rre tẹmwẹ gbe, so, mẹ te vbe okpia, ma de emwi ne ọ rria. Ayi mi okpia. Rhunmwuda okpia hia wa gbegbe wa. Ii, so, wa vbe ta vbenian na? Ẹ ti ta. Wẹ vbe si o. Ya, wẹ vbe ya ti mo lo vbe. So, wa vbe ta vbenian. Okay, wẹ wa te mo oge. Mẹ ta vbene uwẹ ta. Ọma, I ta vbene u ta o, akpa ya ke o, okay, okay. La hẹn ọdọ ni rhunmwuda wẹ ni ta mẹ, ọ na te mo oge. Kọ. Eni wa egbe mwẹ. Gha wa nọ. Customer wẹ mu yo. Yo, dọghe na ya gbe nu dẹ. Wa ya. Kọ. Yo. Koyọ. Hello? Mummy. Mummy, ọwọ mwẹ fo, ọwọ mwẹ fo nẹ. Vbọ sunu? Iye. Vbọ sunu, vbọ sunu? Ọnise, Ọnise. Mudia, mudia ni nọ wọ ta kpa, mudia ni wa nọ wọ ta, mudia Ọnise, ẹ gia yọn. Wẹ sọ ghẹ wọ khuọ vbe vbo re? Isọ, isọ wọ mọ okhuo vbe vbo, ẹ viẹ, Ọnise, Ọnise, ọna i na viẹ, ọna i na vbe ta vbe phone, ya rre do miẹn wẹ. Ọnise, ọ ma na, ya do miẹn wẹ. All right, okay. Ọ zuọ na. Ọ khan wẹ, ọ call mwẹ wẹ. Ene mama rhie nẹ. Ẹ ghi dee. Ẹ wa la nẹ, gbe Ọnise ghi rrọọ. Wẹ ma ye jo. Ẹ wa ye jo. Don't worry, I take off wẹ vbene u gualọ emwi ya yi. Ọzọ ne ọ ma ma do a call mwẹ, ma na wẹ wẹ. Dafin kpa 2 weeks. Mọ gie nọ ye. Mọ wẹ ne ọ mu net, net yi. Kọ. Efosa, wa ni. Bọbọ ru ẹ ra ẹ na. Ọmọ bọ tun na. Ọmọ bọ tun Efosa. Ovbi na. Ẹhẹn. Ẹ na wa re sẹ mu na. Efosa ne ra. Wa ese mu ni. I, wẹ ghi gbe ẹtin ne oyu wẹ, wẹ na gha rrie sẹ mu obọ ẹwe. Lare ne wẹ ne imẹ ya gu igho na ya. Wẹ ẹkun ghi rrọọ mẹ ne I ya ru clinic. Iye, lare ne ma he vbe owiẹ, vbe owiẹ. Ese ma he. De keri kere, u ma wa Africa ma he. Iyo! Why we need to owiẹ na he? Africa ma my foot. Wẹ tama okpia na, u na gha khuan rrie owa na, ọ gha ma nuẹn. Ẹ u khuan Africa man ni, wẹ dẹ ọre, u na wa vbe rhie biẹ, na vbe rhie ke owiẹ na. Okhuo na ghe vbe na la mwẹ egbe. Eha, wa ne Africa man wa ghi ye ne rhie sẹ mọ vbe owiẹ, wa ye vbe avan, wa ye vbe akota, wa ye gbe ebe, wa ye gbe iyan ẹn, eha ẹko wa ye vbe owe kpokọ, wa gha hia, wa gha da dẹ ko khian Africa man. Ọ sẹ wa na mu Nigeria rhie ya gbẹzẹ, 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 gbẹzẹ. Ne ọ na fi vbe odọ. White people, eti iran mu vbe owiẹ, u ya gbugbe eti ne uwẹ wẹ na wọn nọ na. Africa man hin. Lare ne ọ gbe wẹ. Uwẹ ma na ye ko do mu de. Ẹ ghi de, ẹ ghe Moses ni hin, ọ de gberra nẹ. Igho unu ẹn. Okhuo na, ovbi a de na. Ovbi a de na. Mẹ suẹn, erha na, ẹ la wẹ gbe vbe na. Wẹ erha na, ẹ la wẹ gbe vbe na. U rhie because u khuan. Eh? Wẹ sẹ erha na la wẹ gbe na. Mom, why do you do this? Come on, shut up your mouth. We are done. Iye mwẹ. Ma okhuo ne imẹ wa ghi ghi mẹ rhie ye owa mẹ, ọ do yi uwọnmwẹ yan vbe owiẹ ọkpa na. Ukpo na ma miẹn. Heo! Ọ so khian mwẹ. Heo! Erha mwẹ tama mwẹ buan. A gele wẹ okhuo lele, okhuo deba ma mu erha ne ọ kọ ẹre. Ai, eo, ẹo, vbe owa mẹ ne imẹ yi ghi mẹ dẹ, ọna i sunu, ẹgbọ gha rran wọn na. Ẹo, dede, ẹo, mẹ ghi rhie, a vbe iran do rhie emwi ọghe iran, iran wa do rhie ovbi iran o. Iye mwẹ. Iran ẹre obotẹn mwẹ ọ ghan gbe. Ẹ sọ. 25 euro, 25 euro. Esa, vbọ kpa? Emwi eva, emwi eva. 25 euro. Ah, emwi eva. Iza, mẹ wẹ 15 euro te vbe nọ. Ẹ o, 25 euro. A ya dẹ nian. 25 euro nọ, 25 euro. Emwi ya vbe la vbe odukhunmwu nẹ kherhe. Ko yo. 25 euro. Igho gba nẹ na. Ọ gba nẹ na. Ọ gba nẹ na. Ma mẹ de mẹ ni vbe mọnọ na yọ. Ma, ẹdọvbe, ẹdọvbe, ẹdọvbe. Ẹdọvbe. Mudia o, vbe mẹ a bẹghe na, Mose. Ẹhẹn, de ne ọ ye ru bẹghe? I, Mudia o, imẹ mi na vbe hin vbe sunu. Real life nọ. I, Mose. Vbọ sunu? Wẹ. Vbene imẹ rhie emwi na ghi ye, wẹ wa sẹtin ru imẹ ọna na. Hey! Ọ na rhie ọdafẹn mwẹ na rhie owa. U ma rẹn yuẹ, ẹdẹgbe te mwẹ yuẹ ke na kpa. Wọ sẹ kpọnrẹ, ya gua ni yuẹ. U ma rẹn yuẹ, nọ, ma na wọ, irẹn tie ye mwẹ. Mose. Ọni la mudia ne u gu mwẹ guẹ guan. I, mudia o. Guẹ guan. Mudia o, la rre. School miẹn wẹ vbe do dẹ vbe eso a. Wẹ ghi mẹ ye ne imẹ ya kpa sẹ uwẹ a. I wẹ ne I ya sẹ ruẹ a, vbene I guan na na, owu uzo a ghi ya le evbare ne imẹ vbe owa. Ẹzẹ yọ ẹre. Enẹtin na wẹ ye mu khian. Ovbi ẹre ta va ẹre tota ẹre. Ekhue mu wẹ. Imose. Imose. Wẹ ma miẹn ọmwa ne uwẹ tie ẹre mama. Ọ ma mu, irẹn ma sẹtin sẹ ọmwa na. Ghẹ mwẹ sẹ, ghẹ mwẹ sẹ. Mama, mama, mama. Wẹ i ghi mẹ ne I ya sẹ wẹ a, kevbe ẹghẹ na yi ye na na, de ni mẹ, ọni si a enu gia kpa. Ma sẹ. Ẹdẹgbe tie mwẹ ju ẹ. A rẹn wẹ, gia kpa. Nọ ma rẹn ne egbe. Nonsense. Imose, ọ wa sẹtin ru imẹ ọnọna. Mo wẹ da dọ nu mẹ. Brother, now, ọ ye ya gbe gbere. Ya gbe gbere do fi ọmọ ẹ gui kọ. Mose, wẹ ne imẹ rhie mwẹ na vbe otẹ. Iye, Mose gbe mẹ, Mose gbe mẹ o. Ọsẹ ne uwẹ guẹ ghẹ. A miẹn emwi ne a miẹn vbe agbọn dẹ. Kọ, ọtuẹn nọ nian, de ne uwẹ i sẹ yi vbọ? Wẹ ma vbe ọtẹn uwẹ nọ. Ẹ? Ọsẹ ne uwẹ wẹ wọn kọ. Ọsẹ ne uwẹ wẹ ghẹ. Ma kpa. Eo, iye dia khian suẹn o. Imose. Iye, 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 Imose. Eo, eo, eo. Hello, I say, how far now? I just dey, how your side? Hey, your mama. Okay, okay, Rowa. Ilera Rowa, no wahala, no that way. Okay, okay, to. Ma, okay, take care. Se, ke bi ọkhọ ọtẹn. Hey, ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. How far? I just dey o. Come. Come, come, say. Amen. Wa mọ sẹsẹ. Wẹ rhie ni gbe. Hey, Jimmy. Gbe wa ro, wẹ le ladian. Hey, hey. I vbe kene rhie na. I le ra ẹvbo tie mwẹ ba na. Eh? Kọ. Yo. Tota na. Ayo, ẹdẹkẹ ya tota. Ẹdẹkẹ ya tota. Ẹkẹ, ni wa miẹn mwẹ na, u mọ kpa sọ na. Wa, u jọ, ma ma ya re. Iwinna na wa vbe mu rre na, iwinna na gha gbe vbe mu rre na. Iwinna na mẹ bọ ya gbe mwẹ o. Ne iwinna na wa ya gbe mwẹ, wa gbe mwẹ ni tama. Iwinna na gbe o, u di je, u wa bu mwẹ a je wa do a tie ẹbọ mẹ. Wẹ sẹ ne na rre. Ha, ọ ma, u like ẹzọ gbe. La hiẹn ẹzọ ni. Wẹ, gu mẹ gbọta yọ ma fi ẹ. Ẹ je. Ẹ bẹ ti mẹ gha rrie Africa shop, I na wẹ ne I ya dẹ emwi. What's new? Mẹ ghi wa sẹ evba, e mama vbe ovbi ẹre, iran wa ji gbinna yan otọ, ẹ ne kherhe. Mama, mama. Mama na, okay, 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 I remember. Iran wẹ iran miẹn. It's okay, wa so, wẹ mama miẹn ọdọ, mose miẹn ọdọ. Miẹn ọdọ, ọse iran khin na, wẹ gu miẹn ọdọ. Then I tell them na. Ọ vbe uzọla eva wa ye na, rẹn ma miẹn ọdafẹn. Good 2 weeks. Bẹghe. Hey, wonder shall never end. Hey, ṣe, egbe wẹ mẹ. Ọse mwẹ, iran wẹ a fofo ye obọ eva gu. Eh, no. Because a da ni sọkẹn iran sẹtin wẹ ọ na da mu ọse ne ovbi ẹvbo vbe da mwẹ ọse mwẹ, ọ wẹ. Ija. Ọ kpe sọ na. Ọ sẹ ma gbogbo ẹki, mẹ ti Ufa, ọ ghi iran ma sọ ima. Imẹ ti wọ. Ọ ghi iran ma sọ ima. Ivbi mẹ ghi miẹn iran, ya ghi gbinna, na wẹ, yes, imẹ gha ghọghọ na. Ọ na wẹ gbinna. Ne ya, mẹ ọ gi iran gbinna, mẹ ọ gi iran. U vbe mu na. La, ma gi iran gbinna o, ne I khẹnẹ ya mu gbinna. Mẹ like uwẹ gbe. Tama, tama, tama. Ga e. Tota, tota, gu mwẹ rhie nu. No, na wẹ ne Izabọ do tama wẹ ghẹ. I ma na do tama wẹ ghẹ na, imẹ ti vbiẹ. Ee, iwinna gue dẹdẹ ya vbiẹ vbe asọn. I yo sọ do wa mẹ. Mẹ. Ko na miẹn miẹn. Mẹ nọ je mẹ no. Iwinna gue ya vbiẹ. Hey. Osanobua mwẹ wa ni da o. Ọ ba gie iwinna rẹ mu mwẹ. Ọ ma kọ, do rhie. Iwinna gue ya. Okay, vbe gie mọti ne u wọn. Ewọnrẹn, ewọnrẹn, wọ. Okay, vbe shẹngari. Wẹ sẹ. Hey, wẹ sẹ. Osanobua. Ẹko vbe vuọn wẹ. Wẹ sẹ. Oh, wẹ sẹ. Baba. Kọ. Fiọsẹ vbe na werriẹ, ẹrhu te je vbe udala ẹvbo ebo. Ọ ma. O ghi wọ iwa evba ẹdẹ wẹ. Wẹ sẹ. Ha. Ọ ma, mẹ khian do kpa o. Kọ. E gualọ igho kherhe mẹ ne vbe ya de ticket. La họn ọdọ, ọ ma vbe ne ẹvbo ebo ye, wa wẹ ne I na miẹn igho. Ja. La, sẹ lọghọ ẹvbo dọ ni. Ma. Nene ọ ghe ne uwẹ ta lele da de o ya khin, mẹ te wẹ iran sa nọ, iran rhie igho nẹ rọ. Ne imẹ na do tama uwẹ, ne uwẹ tama uwẹ ma like ẹre. Ẹ ti ma te wa ta. Iye na go na do na fọ udu, ọ na do na. Bye, bye, iyo be. Kọ. Yo. Ọ vbe khian dọkpa, ẹ? Mama, dada. Wa miẹn oghogho ta. Kọ. Kọ. Emwi ughogan miẹn vbe agbọn, iwinna rẹ gu ẹdẹdẹ ya vbiẹ kaka, ọ i wa kpokpo wẹ vbe asọn. A kere tie avbe iduẹ vbe owa, ọ wẹ na, Osanobua mwẹ lahọ, ne I ghe shẹngari iwinna rẹ ghẹ gbe mwẹ. Ọ wa wẹ ke. So, wẹ ye ni sọkẹn. Mẹ rẹ ọmwa ẹdẹ o, mẹ. Kọ emwi ya ji ẹ, so mu wẹ. Wẹ ni rhọkpa ẹghẹ ya ya wọn emwi ra. Wa vbe rre do tuọ na. Egbe wa wọn mwẹ, wẹ nọtẹ, iwinna wa ye. Ne wẹ ne wẹ ya gbe orhiọn kpotọ vbe uwa, egbe wọ mwẹ. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Ẹghẹ wa, a wa winna, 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 a wa winna. A vbe wẹ. Vbe wọ mwẹ ẹkun ghi ro mwẹ re, wẹ iwinna clean na, ẹ ma. Ira wa suẹn ni eva wa rre. Wọ sunu. Wa tọ. Vbọ khin? Sọkan, vbọ khin, vbọ sunu? Ọ gha wua. I na guan, ọ sẹ nẹ. Ọ gha wu. Wa na gu viẹ vbenian na, ọ gha wu. Ọ ma wu. Vbọ khin, vbọ sunu? Te ọ ma wa wu. Wa ma sẹ mi shi. Vbọ khin, gu ima guan. Hell. A ghẹ ru Emose ru vbe. Emose na wa miẹn mwẹ ọdọ. Ni wẹ sẹ oyi. Ekene na bẹghe iran vbe Africa shop, ekede na. Emose miẹn mwẹ ọdọ. Ọ na rhie ọdafẹn, ọ na fi ẹre ye owa. Ọmwa ne imẹ rhie emwi na ghe ọtẹn vbe ẹvbo na, ọ na miẹn mwẹ ọdọ, ọ na rhie ye owa. Iya, u ma wẹ iyuẹ na, mummy, mummy, mummy vbe dia, mummy vbe dia. U ma wẹ mummy nọ, wa wẹ koko vbe mummy kugbe vbe bed na, abi ọ ya wọ sẹ nẹ. Iya. Ọ sẹ vbe. Wẹ ma rre evba mẹ gha gu okhuo na guan, u ta lọ gbe. A, ovbi wa sọ, I wa miẹn. U ta lọ gbe, emwi ya nọ, ne odọ ọmwa ra ta ladian. Agbọn ya mu ẹko eto ọmwa, ẹko eto ọmwa, ẹko eto ọmwa mu nian. Ọ ghi rẹn, ọ ta ladian, ọ chuchuchu, ọ chuchuchu, ọ chuchuchu. I na wo vbe a dọ ẹre, lare nẹ o. Wẹ ọghe ọdọ ne imẹ ye na, wẹ ọ ghi rhiẹnrhiẹn egbe, wẹ ọ ghi ma sẹ. Ọdafẹn mẹ ne dia emwa na, I ru wọn vbe I ye yan ẹn, mẹ i tu wẹ dẹ tama wẹ dẹ, ọ wu wẹ unu gha yo do yo. Ọni ma vbe da mwẹ vba. Iran na wa vbe ye ẹvbo ọkpa. Ha, chapoto. Iran na ye ẹvbo, iran na sẹ. Ọyọn ọkpa vbọ. Ọ gbua. Ma bẹghe wa e fi ẹtẹ na, wẹ zẹghẹ hẹn na ikpa sẹ. Eneti vbe owiẹ, eneti vbe, eneti vbe ota. Ao, eya vbe ayọn vbe mu jaka mu jọ. Vbe jaka vbe mu la owa. Izakẹ, wo gbe gbuẹ. Uhu. Just take heart, eh? Emwi ne ọ sunu sunu nẹ. Ẹmwẹ ne ọ ya winna heart ọdafẹn wẹ werriegbe, ọ khian gha zi ẹre. Iya, eve ne ọ viẹ na ma sẹ ọvẹ. Eneti wo vbe eneti wa kota vbe jaka. Ọkpa nẹ, ẹdẹgbe, ne ọ kpẹnẹ ẹdẹgbe, ẹdẹgbe ghi gbe, ọkpa nẹ ẹdẹ na gbe sin. Eveve wa ye ọmwa kọ, ẹghẹ na gu ẹguan na ọse mwẹ wẹ, emwi ya ne ọ sunu ọwọ ọdọ, a tama ọse, a ta ladian vbe eso na biẹ. Ọ ghi mẹ ne wẹ ọdafẹn mwẹ emwa na, mẹ te uwẹ de mẹ khama uwẹ wẹ ne ọ si mẹ. But u na gha na egbe, ọ na mwẹ, ọ na mwẹ, ọ na. Ghẹ mama mẹ wẹ ọdọ nẹ, a mẹ mama rẹ wẹ ebo. E mama rẹ wẹ ebo. Wẹ mama, mama, mama. E mama. Viẹ egbe uwa, ọse mwẹ gie wa. Wẹ, my sister, wẹ vbene imẹ je da dọghẹ mẹ ọghẹ vbe egbe, abi wẹ vbe mwẹ ọghe uwẹ vbe egbe a? Iwẹ ne da mẹ i wọn yan ọghe mẹ. Ọ wa ma, ne imẹ je na, mẹ wa vbe mwẹ ọghe mẹ, ọ wa vbe rre imẹ egbe, lahọ. Emwi ne I vbe khama wẹ, ẹ i viẹ rhunmwuda eve na sẹ ọvẹ, vbene uwa ya winna heart ọdafẹn wẹ werriegbe, ọ khian gha zi ẹre, ẹ i viẹ mọ, kọ, take heart. Achukwu. Mommy, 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 mommy. Are mi mommy rẹ wẹ bo. Mama mi ọyi. Iye ye rhie legisi kpa nọ wẹ, ovbi ọkhan, edede hin yọngi. Ọ rhie lady ya o, ọ rhie human hair, ọ rhie yunhu. Wẹ ko vbe tie mama sef wẹ dọe. Awi ẹdiẹn wẹ a. Ẹdiẹn wẹ a, ijuẹ ye hin, ijuẹ vba o. Iye mummy, u miẹn mummy vbe ẹvbo ebo. Wa ma ya ghi nene mummy na. Ghi mummy na. Ọ gbe ne ọ biẹ. Ọ wa ma. Wa wẹ ẹse. I na do sobu uwa, do tama uwa ghe emwi ne ọ ru mwẹ. Ẹ wa na miẹn ghe ya viẹ. Wa wẹ ẹse. Ẹ mu uwa. Ẹ zẹdẹ ẹ mu uwa. Mẹ ne ọ mu iyẹn egbe mẹ ya die emwa na do na. Uwẹ wẹ ne ima, uwẹ wẹ ne ima ya lele wẹ gbe mummy a. Egbe mummy tẹmwẹ, mummy mi ọdọ nẹ. Ọ sọ. Mummy mi ọdọ. Mummy, mummy. I ka khama wẹ na egbe ne u mu na u fi ẹe werriẹ. Bẹghe ne ọ rhie la owa nẹ, ẹ ghi te. Wa bẹghe wẹ set ne ọ da kpa so wẹ a. Ija, mẹ ọdafẹn a i sẹ uwa, ma de a chat ma ọdafẹn ẹn. Ọ miẹn mummy, mummy rhie lọkọ te ọ rhie ye uhunmwu gba. Ẹ ti mẹ rere miẹn nene ọdafẹn, mẹ a vbe miẹn ẹn sef. Ya, Maria gberra nẹ. Emọ miẹn i wa je trouser ni, ọ i gha kẹ rhie ne ọ gha ru ke, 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 ke. Fi ẹre gbe werriẹ ọse mwẹ. Dọlegbe ise. Dọlegbe ise. Mẹ na tinẹ. Mẹ na de ne ọ ya tinẹ rrie ovan. Okpia ọkpa de ọ do miẹn mwẹ ọdọ. Ọ do miẹn mwẹ boyfriend mẹ. Ma bo wa ẹ yi. Ọ nu fian. Mẹ trust wẹ na. U fian ni. Wa rrie agbọn rrie avbe. Da rrie agbọn, da miẹn agbọn part two. U fi wi, u fi egbe wẹ werriẹ ne u ladian vbe part two. Part two a wẹ ma ẹdẹ a ma ye ye. Pajamas. Part two wẹ ma, part two wẹ a ma. Wa i rrie yi. Dọta. I, ọse mwẹ, ẹre ọ wa khẹke. Ma be iran ni rre owa ọdọ. Iran wa biẹ ọmọ ọkpa nẹ, ọ wẹ irẹn sokpan irẹn rre owa ọdọ nẹ. Ọ do he tue. Vbọzẹ ne okpia ni hẹ ne okhuo vbe ne ọ de sexy, ne na figure eight. Ọ na gha rrie ẹwaẹn ne ima ni khuo. Emwi ya ne ọ sunu owa ọdọ, ọ khẹke ne ima gha ta ladian. Ẹmwata, u ma vbe wa gbe yi o. Ma vbe ọmọ ọdọ nẹ, ọ khẹke ne ima degbe vbe a shine, ne ima vbe khin figure eight. Ne imẹ je na khọ ne imẹ biẹ mẹ five. Iye yeri tala wẹ gba, a i kha wẹ imẹ biẹ ọkpa nẹ, a ma wẹ eva. Lọre nẹ o vbe iye. Biẹ ọkpa ya nu. Ẹ ti vbe rhie lẹdi la o na. Iya, ẹ ya wa wẹ na. Ọ bẹghe mwẹ, ọ ma gho e. Since u biẹ nẹ na, a wa, ọdafẹn mwẹ, ọdafẹn mwẹ, I ma rre nẹ, ọdafẹn mwẹ, ọdafẹn mwẹ a ro, u ye tuẹ vbe owa, ọdafẹn mwẹ a ro, uwẹ vbe, uwẹ mọ ye. Ado, okhuo asiọmọ, Ado. Okhuo asiọmọ. Ado. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ. A gha rrie okhuo. Okhuo asiọmọ. Agbọyu. Okhuo asiọmọ. Okhuo asiọmọ.